Hello everyone! Welcome to our final lesson on episode 5 of The Secret of Us. We'll be wrapping up with more essential phrases and vocabulary to enhance your understanding. If you missed the earlier lessons, make sure to check those out first. And if you're enjoying these lessons, please give the video a thumbs up and don't forget to subscribe for more updates. Let's get started. ก่อนหน้านี้ฉันจะจีบน้องเอิญก่อนหน้านี้ฉันจะจีบน้องเอิญ Means, previously, I was going to court or flirt with Ern. ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ Means, previously, before, or earlier. Indicates a past time or an action that was intended before now. ฉัน I or me. จะ จะ This word indicates a future intention. In this context, because of the phrase, ก่อนหน้านี้ it means was going to, referring to an action the speaker planned to take in the past. จีบ จีบ Means, to flirt with, court, or woo. น้อง น้อง Indicates that Ern is younger than the speaker. ก่อนหน้านี้ฉันจะจีบน้องเอิญก่อนหน้านี้ฉันจะจีบน้องเอิญตั้งใจจีบเลยตั้งใจจีบเลย Means, I seriously intended to flirt, or I was determined to court or flirt. ตั้งใจ ตั้งใจ Means, to intend, to be determined, or to make an effort. เลย เลย It is used to make a statement stronger, like saying really or totally. It's often added at the end of a sentence to emphasize how serious or complete the action is. Think of it as adding so much or right away to make it sound more intense. However, when used at the beginning of a sentence, it can mean so or therefore, indicating that one thing happened because of another. ตั้งใจจีบเลยตั้งใจจีบเลยแต่น้องเอิญเขาไม่ชอบฉันแต่น้องเอิญเขาไม่ชอบฉัน Means, but Ern doesn't like me. แต่ แต่ But or however. เขา เขา Third person pronoun referring to Ern. ไม่ Means not and ชอบ means to like. Together. ไม่ชอบ Means does not like. แต่น้องเอิญเขาไม่ชอบฉันแต่น้องเอิญเขาไม่ชอบฉันเพราะเขารักคุณเพราะเขารักคุณ Means, because she loves you. เพราะ เพราะ Means, because. เขา Third person pronoun referring to Ern. รัก รัก To love. คุณ คุณ A polite and formal pronoun for addressing the person being spoken to, meaning you. เพราะเขารักคุณเพราะเขารักคุณมันมีแค่ครั้งเดียวมันมีแค่ครั้งเดียว Means, it only happens once. มัน มัน Refers to something that is being talked about, often used to mean it, or this in Thai. มี มี Indicates existence or possession. In this case, it is stating that there exists only one time. แค่ แค่ Only, just. ครั้ง ครั้ง Means time, frequency. เดียว เดียว Means only or single. Together, they mean one time or just once.
มันมีแค่ครั้งเดียวมันมีแค่ครั้งเดียวฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็จริงฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็จริง means it's true that I might be the cause. อาจจะอาจจะ Indicates possibility or uncertainty, similar to saying perhaps or might in English. เป็น To be ต้นเหตุต้นเหตุ means cause. ก็จริงก็จริง This phrase means is true or it is true. ฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็จริงฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็จริงมันเป็นใครคะมันเป็นใครคะ means who was it. In Thai, verbs do not conjugate for tense as they do in English, so phrases like มันเป็นใครคะ can imply both who is it and who was it. ใครใคร Means who? A question word asking about the identity of someone. ค่ะ A polite particle used by female speakers when asking a question. มันเป็นใครคะมันเป็นใครคะน่าสงสารนะน่าสงสารนะ Means that's pitiful, how sad, or poor thing. หน้าหน้า This prefix functions like the suffix worthy in English. It suggests that the subject is deserving of the emotion or reaction expressed by the following word. สงสารสงสาร Means to feel sorry for, or to pity. น่าสงสารนะน่าสงสารนะอย่ายุ่งกับน้องเอิญอย่ายุ่งกับน้องเอิญ Means don't mess with Ern. อย่าอย่า This word is used to instruct someone not to do something. It's commonly placed at the beginning of negative imperative sentences in Thai. ยุ่งยุ่ง Means to interfere, to bother, or to mess with. กับ Means with. อย่ายุ่งกับน้องเอิญอย่ายุ่งกับน้องเอิญเก็บคำโกหกของเธอเก็บคำโกหกของเธอ เก็บคำโกหกของเธอเก็บคำโกหกของเธอ Means keep your lies to yourself or hold on to your lies. เก็บเก็บ This verb is used to imply keeping something to oneself or not sharing it. คำคำ Means word and โกหกโกหก means to lie. Together, they mean lies or words of deception. ของเธอของเธอ Indicates possession, meaning the lies belong to you or the person being addressed. เก็บคำโกหกของเธอเก็บคำโกหกของเธอออกไปจากชีวิตฉันออกไปจากชีวิตฉัน ออกไปจากชีวิตฉัน Means get out of my life. ออกไป Means to go out, to leave. จากจาก From ชีวิตชีวิต life. ฉัน The first person pronoun, showing that the speaker is referring to their own life. ออกไปจากชีวิตฉันออกไปจากชีวิตฉันและอย่ากลับมาอีกและอย่ากลับมาอีก และอย่ากลับมาอีก Means and don't come back again. และและ Means and อย่า means don't. กลับมา Means come back or return. อีก
means again. และอย่ากลับมาอีกและอย่ากลับมาอีก If you enjoyed this video, don't forget to give it a like. Thank you for watching, and I hope you found it helpful. See you next time.